Dito nga maibingay ko iti dito nga gundaway kat maipanggap iti dakkel nga ayat ni Apo Dios kadatayo DJ nakaskas damay nga ayat na nga naiduma iti ayat ni Apo Dios iti ayat ti tao. Tati ayat ti tao ket agpatingga maumat ti tao. No adda iti nagbaso. Ngem ni Apo Dios pulos nga saan nga mauma nakaskas daw nga kaslahan nga nakapapati no mamingsan. But this is the love of God, this is the grace of God. God, dito nga maibingay ko may nga pamilya ijay Biblia. Pamilya ni Jacob. Dagiti 12 nga anak na. Sangapulo ni Joseph and then ni Benjamin nga ubing. Kat dito nga pamilya ada iti problema. Dito nga makita tayo nga iti pamilya kumay. So kumangay iti pakasarakan kuma iti tulong, pakasarakan kuma iti mayat nga biyag, pakasarakan kuma iti inana, ngem saan nga kasto iti mapaspasamak iti dayto nga pamilya. Nga dito nga pamilya masarakam iti panag-aapa. Dito nga pamilya masarakam iti favoritism. Dito nga pamilya masarakam iti competition, unhealthy competition dagiti agkakabsat. Makitam iti jealousy dito Makitam iti saan nga panagkikinaawatan, saan nga panagtitinalok dagiti agkakabsat. Okay, iso nga dito iti kamalino mamingsan iti ama, wenno ina, nga palubusan da, nga da iti favoritism kadagiti anak da. Salamat saan nga datayo dito ayatin nga kakabsat. Okay, sinuda dagiti ada favoritism na dita nga ama. Denggan yu dito Hallelujah. Nga aging gana nga dagiti nga agkakabsat. Ayatin nga kakabsat dagiti sangapulong agkakabsat. Inlako da ni Joseph ijay Egypt. Okay. Apay nga inlako da? Tapno itigas ta. Maisi na DJ kabsat da nga favorite ni Amada. Makikita it is obvious nga ni Amada ket favorite na launay ni Joseph. Isu nga agung anget dagiti nga sangapulong agkakabsat isu nga ilako tayon. Okay. Aging gana nga how many years idin lako da ijay Egypt. Din manon dito makunkunang bisin iti the whole world intero nga lubong ket ada iti bisin. Awan iti makan, awan iti maapit. Ket ayan iti paggatangan iti makan ijay Egypt. And they don't know nga ni Joseph iti governor ijay. Inlako da nga kabsat da handa nga amo isuna iti governor ijay Egypt. Isu nga idi mapandagumatang iti makan ijay Egypt. Kaslangay ada iti saan nga nasaya at nga mapaspasama kadakwada. Nga mas daaw da apay nga kaslan na imbag. DJ governor kadakwada. Ngem ada nga iti madi nga mapaspasama amuta yung jay istorya. Nga jay governor ijay Egypt ket no agsubli kayo. Alaan yu DJ kabsat yung ubing. Okay, ket amuta iti istorya nga han nga nasaya at tinapasamak kadakwada. Isu nga idi nga ada iti saan nga nasaya at nga mapaspasamak kadakwada. Napanunot da ngay ni kabsat da nga inlako da. Amangan lakit di nga gapu ijay panangilakot tayo ijay kabsat tayo. No apay nga mapaspasama kada tayo daytoy. Nakita tayo DJ kabsat tayo nga idi ilakot tayo ket agpakpakaasi para iti biyag na. Mabalin nga agsangsangit pa ni Joseph nga pangaasiyo sa andak nga ilako. Hallelujah. Ngem pilit nga inlako na. Gapu ijay dakkel nga imon da. Kani Joseph. Isu nga panpanunutan da. Amangan lakit di gapu ijay. Panangilakot tayo ijay kabsat tayo no apay nga mapaspasama kada tayo itigas tayo. Okay. Aging gana nga matakwatan da.
nga DJ inlako da nga kabsat da ayat nga kakabsat. DJ ginurgura da nga kabsat da. Inabuso da nga kabsat da. Inlako da nga kabsat da. Nagbalinan nga isu nagayam DJ governor EJ Egypt. Isu nga amom iti pinanunot da Jesus agibahalas sa kadatayon. Patay na tayo dito. Nagibalos isunan ti gobernor gayam dito Egypt. Amom iti reaksyon ni Joseph idi nga inpaamamuna iti bagina kadagiti sangapulo nga kakabsat na. Genesis 45 verses 1 to 15. Umun-una kuna ni Joseph, saan kayo nga siyak da ito'y kuna nagayam. Siyak da ito'y kabsat yun. Nga inlako yun dito'y Egypt. Kat saan kayo kadi nga maldaangan, saan kayo nga mabutan, saan kayo nga agunget, gaputa inlako dak dito'y. Ijay verse 5. Nudikat ni Apo Diyos tinangibaon kanyak. Dito'y tapno isalakan tayo iti bihag. Isu nga ti umun-una nga reaksyon ni Joseph ket pamakawan. Okay. Maikadua ket ini kana isuda iti pagyanan. Ini kana isuda iti balay isu nga kunana agawid kayo. Tamapan niyo ayaban ni ama tayo. Ayaban niyo dagiti pamilyayo dagiti anak yo. Amin nga kabagyan niyo iumayo ditoy. Tapno iti kasta ikakda kayo iti pagyanan niyo. Mapan kayo ijay Goshen. Ijay iti pagyanan niyo. Okay, isu nga ini kana iti property. May katalo nga reaksyon na ikakda kayo iti makan. I will provide for you. Gaputa manupay laang nga tawen iti nabati dito'y famine dito'y bisin. Baka lakit di mabisinan kayo. Han ko nga kayat nga mabisinan kayo. I will supply you food. Okay. Kan ijay verse 15. Inarakot na isuda. Nagsangit isuna. Okay? Isu nga, nung makita yun dito, imbis taagibalos ni Joseph, nakaskas daaw, sagot ti indawat na, saan nga maikari, dagiti kakabsat na, nga ikan isuda iti sagot, ngum inted na. Nakita tayo? Nakaskas dao ngay ni Joseph. Amoy dito yung Bible ni Joseph nga iti saan kong makita iti basol na. Ure asawa na may maysa. May maysa ti asawa ni Joseph dito. Ni Joseph gamin kat iparang na ni Jesus. Dito yung nga tiyempo. Nga ni Jesus iso iti mangisalakan ni Joseph iso namot lang iti mangisalakan. Adu tinaglasatan na, sinulisog iti napintas nga babae, ngam saan nga nagpasulisog, iso nga nakaskas daw ni Joseph dito. He represents Jesus. Ngam amoy iti sumarunong reaksyon dagiti kakabsat na. Okay. Handa kas langay, adapay lang ti suspicion da. Nga mas daw da. Palabog samot na ito. Okay. Amangan lakit di. Nga numatay jay kabsat ay jay amatayo. Mga numatay jay amatayo kat ijay nga agibalos dito nga kabsat tayo. At dapay lang ngay iti madi nga panunod da. Okay? Baka ada iti kastoy kada tayo. Sika nga agdungdungag agbuybuya tata. Baka adapay lang iti panagduadwam iti panagayat ni Apo Diyos ken ka. Takastoy dagiti agkakabsat. Okay. Idi ngay nga matay nga agpayso ni amada. Nagsublim manon iti butang dagiti agkakabsat. Ay sus natayin DJ amata yun. Pudnon sa nga gibalas DJ kabsat tayo, delikado tayo. Iso nga amunti narami dagiti sa nga pulong agkakabsat. Nangibaon da ngay iti messenger nga mapan magkitungtong ko ni Joseph. Nga binilin danon niya ti ibagana.
Tati amukot awan tiin baga ni Jacob nga kastoy. Tatiin pabagada ijay messenger. Idi pa lang nga si bibiyag ni amam. Inbaga na nga pakawanem. Dagiti trespass, dagiti basbasol, dagiti kakabsat mo. Kasjay itiin pabagada. Okay. Amuyo. Idi din manong ka ni Joseph. Napan ni Joseph kadagiti kakabsat na. Kat kunana. Apay nga kasta iti panpanunutan niyo. Apay nga saan yung nga amo nga. Adaakan ni Apo Diyos. Adaakan ni Apo Diyos kat kunana. Ije Genesis 50:20. Mabalin nga iti plano yu kanyak kat dakas. You meant evil against me. But God meant it for good, in order to bring it about as it is this day, to save many people alive. Nakaskas daw ni Joseph, iparparang na nga talaga ni Jesus. Ayatin nga kakabsa. Gaputa dakas man ti plano yu kanyak. Ngam inaramid ni Apo Diyos nga nasaya at tapno maisalakan ti tao. Kasi lang mati napasama ko ni Jesus ije krus. Nga the evil meant it for evil. Kaya't nga patayon ni Jesus. Tapno sumardang iti mangisalakan, mapukaw iti mangisalakan iti lubong. So nga idi parparigatan da ni Jesus, sige patayon niyo. Tapno awan ti mangaba kanya. Tapno awan iti mangisalakan ti lubong. Tapno amin nga tao kat bagay patayon niyo dayta nga anak ti Dios. Kunani Satanas, idi nga patpatayon da ni Jesus. Ngam saan na nga amo nga idi natay, na ipunpon, nagungar. And that is the salvation of the people nga mamati. Okay. Daya itinakaskas daw nga ayat. Iso nga dahito yung sao ni Joseph kadakwada kadagiti kakabsat na nga tiplano yung man kat dakas ng tiplano ni Apo Diyos na imbag. Ipakpagita na itidakkel nga ayat ni Apo Diyos kada tayo. Nga uray no adu iti nagkurangan tayo. Kunana ije Romans 5:8. Inpakita ni Apo Diyos ti ayat na. Okay. Uray idi managbasol tayo. Uray idi managkurkurang tayo. Saan na nga dinusa da tayo. Saan na nga in-curse da tayo. Anya iti naramid na. Inpakita natin dakkel nga ayat na ni Jesus na tayo. Gapo kada tayo. Naipunpon. Nagungar after 3 days. Dayjay ti ayat na. Hanangin baga nga idi nga managbasol tayo. Inpakita natin ayat na kada tayo. Nang tad iso na iti adu nga kwarta. Saan nga kwarta iti bayad ti basol tayo. Saan nga daran ti animal ti pangbayad ti basol tayo. It is the perfect blood of Jesus Christ. Amen. Iso nga awan ti para magtayo. Saan nga DJ religion tayo, nga DJ pigsa tayo. Haan nga DJ devotion tayo iti mangpakawan iti basol tayo. Saan nga DJ panakigimong tayo iti nang pakawan iti basol tayo. Okay, it is the Lord Jesus Christ. No apay nga daak dito nga agsasao, no apay nga daak dito nga binaliwan ni Apo Diyos, it is not me. It is the work of Jesus Christ. It is the love of God. No apay nga si bibiyag pa lang dayjay kakabsat ni Joseph. It is because of Joseph saan nga nagibalos ayatan nga kakabsat. Okay. Ije Matthew 5:45 kat naimbag ni Apo Diyos ura edi managbasol tayo. Itod na iti danum pagtudwan na masibugan dagiti mulmura uray dagiti dakas ken naimbag nga tattao. Okay? Madaydayo ti Apo. Romans 8:28. Baka ada iti saan nga nasayaan nga mapaspasama kada tayo. Okay, baka panunutan tayo nga dusaan daksamot ni Apo Diyos. Ngam niya ti kunana, and we know that in all things God works for the good of those who love Him,
who have been called according to His purpose. Anyaman nga mapaspasama kin ka nga dakes. Babaan ka ni Jesus. Itrabaho ni Apo Diyos dayta iti pagsayaatan tayo sa antay nga agdanag. Madaydayaw ti Apo.